إذا الحصة ديال اليوم درس الفيزياء الدرس ديال البرانسيب لينيرسي، دائما مستوى ديال جذع مشترك علمي وتكنولوجي. إذا هذا الدرس حاولنا إن شاء الله السيري هذه فيها 4 ديال التمارين. نبداو بالدرس premier exercice. Donc on enregistre le mouvement du centre d'inertie G d'un solide S sur un plan incliné. Donc le solide S, il est sur un plan incliné. NA. Donc on obtient l'enregistrement suivant. Donc là, il est en mouvement sur un plan incliné. Il nous a donné l'enregistrement là. Donc on a les positions de le point G en fonction du temps. D'accord? Donc première question, quelle est la nature du mouvement? Deuxième question, faire le bilan des forces agissantes sur le corps S. Troisième question, quelle est la relation vectorielle entre les vecteurs forces agissantes sur S, c'est-à-dire sur le corps S. La quatrième question, représenter les forces agissantes sur S sans échelle. La cinquième question, quelle est la nature du contact entre S et le plan incliné? Donc, première question. Donc, la première question, il nous demande quelle est la nature du mouvement. Donc, le mouvement, le mouvement est rectiligne uniforme. Alors, c'est rectiligne uniforme. Pourquoi? En fonction du temps, elle a dit 1 cm. Donc, elle a G0, G1 égal à G1, G2 égal à G2, G3 égal à G3, G4. Donc, on a les distances à dire, ils sont constantes en fonction du temps, dans un même intervalle du temps. Donc, deuxième question, faire le bilan des forces agissantes sur S. Donc, كما كتشوفوا هنا بالنسبة ل S عندنا مجموعة ديال les forces. Première force, il y a le poids du corps. Et la deuxième force, il y a la réaction le plan incliné sur le solide S. Donc les forces, donc quel est le bilan des forces? Donc on va faire maintenant P. Les forces P, c'est-à-dire le poids du corps S, R, la réaction du plan incliné sur le solide, sur le corps, sur le solide, sur le corps S. La troisième question, quelle est la relation vectorielle entre les vecteurs force? Donc on a les deux forces, on a P. قال لك شكون هو لا راسيون اللي كتجمع ما بين بي مع ار. اش كنلاحظوا هنايا؟ قلنا بان هنا الموفمون الي ريكتيلين يونيفورم. اذا هنا شنو نقولوا بالنسبه لنا هنا؟ دونك نقولوا بان لو سوليد اس لو كور اس اي isolé ou la pseudo isolé. علاش؟ car son mouvement est rectiligne uniforme. Donc اش غنستنتجو؟ donc P مع R اش غادي يكونوا؟ la somme ديالهم c'est égal à le vecteur nul, c'est-à-dire il se compense. Là, la compensation بين la force R
ديال الرياكسيون ديال هذا لو بلان انكليني مع لو بوا دو كور. كاتريام كيسيون. كاتريام ريبريزونتي لي فورس. واخا لا ريبريزونطاسيون هنايا بالنسبه لينا بي هي قالك سون ايشيل. انا غنحتفظوا واخا قالنا سون ايشيل باش نديرو واحد كبير وواحد صغير. غادي نحاول نديرهم سي. دونك هادي شنو نسميوها؟ هذا البوا بي. دونك حنا شنو قالنا هنا؟ دونك بالنسبه لينا il se compense. اش كتعني هاد ليكريتور هادي؟ كتعني بان بي مع ار كي دايرين ils sont opposés, c'est-à-dire sens opposés, et عندهم عندهم واخا نشوفو غادي نقول لهم حتى ناخذ هنايا هذه هي ار. دونك قلنا بان غادي يكون عندهم سونس اوبوزي، غادي يكون عندهم ميم ديريكسيون و ميم انتونسيتي غادي تكون داكور. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه لا سانكيام كيسيون. كاين هي لو كونتاكت، كاين هي لا ناتور دو كونتاكت. دونك اش كنلاحظو هنا؟ غادي نجيو لار ديالنا. ار كيديرو ار اشنو كنلاحظو هنا مع اش كدير؟ il fait un angle الفا ولا ان angle في هنايا. الانغل في مع لا بيربونديكولير هنايا مع لا نورمال. النورمال ديال البلان انكليني. ملي كيكون عندنا ان سميتو ار كدير لنا ان بلان ان انغل الفا مع لا نورمال ديال بلان انكليني، اش كنقولوا بان ار الي كيكون عندنا لا رياكسيون هنا داك لاكسيون ديال البلان انكليني كتكون il fait avec frottement. داكور. دونك هنا غنكتبو باش نريديجيو داكشي مزيان. دونك لا ناتور دو كونتاكت. Donc le contact se fait avec frottement. Avec le plan incliné. D'accord. Donc هادشي اللي عندنا بالنسبه لهذا البريمير اكزرسيس. Et on passe au deuxième exercice. Question, deuxième exercice. Donc on réduit deux solides S1 et S2 cylindriques de masse respective M1 et M2. M1 et M2 avec M2 est égal à 2 fois M1 par une liaison rigide, oui, de masse négligeable. Donc بالنسبه لنا حنا غناخدو لا ماس ديال الكور S1 مع S2، ولكن هاد لا بار اللي هي لي ريجيد اللي كنقولوا بان عندنا اون ماس نيجليجابل. دونك باش نخدموها في الكالكول ديالنا نيجليجابل. جي ان سونتر de masse, c'est-à-dire centre de masse de M1, c'est-à-dire le centre d'inertie le corps S1, et G2, centre de masse de G2, c'est-à-dire centre d'inertie. Donc déterminer, c'est ce qu'on nous a demandé, déterminer la position du centre de masse du système S1 et S2. On donne G1, G2 égal à 40 cm. C'est-à-dire la distance à là, elle est égale à 40 cm. Donc, ce qu'on va dire, là, on va la relation barycentrique. Donc, on a un point d'espace, un point quelconque, O, un point de l'espace. Donc, donc la relation barycentrique, il y a O fois G. G هو le centre ديال le système. Ici, le ديال S1 et S2. و G est égal à donc غناخدو حنا عندنا شحال من كور؟ عندنا كور S2 مع S1. غناخدو O est égal à M1 fois O fois G1, c'est-à-dire le centre de gravité ديال
G1 plus M2, c'est-à-dire هذا عنده la masse M2 هذا la masse M1. M2 fois O fois G2 sur M1 plus M2. Donc حنا شنو عندنا؟ on va assimiler O, غنديرو هنا O, غنخدموه بحال O هو G مثلا G2، نقدرو ناخدو حتى G1 سي با معندناش مشكل، G2 ولا G1 ناخدو هنا G1 هو O. عندنا لو سونتر ديالنا هو او، هذا البوان او غناخدوه هنايا في هذا البوان، il est confondu avec G2. غادي تولي لنا لا رولاسيون كوم سا. دونك باش غتولي جي فغنعوضو G2 نبدلوها باش او، دونك غتولي لنا G2 فوا G تيغالا M1 fois G2 fois G1 plus M2 fois G2 fois G2. D'accord? Sur M1 toujours plus M2. Donc, on a بدلنا فقط هاد O هادي بدلناها باش G2. اش غتعطينا؟ كنحصلو على هادي. دونك on a G2 تيغالا لو فيكتور نيو. دونك هذا غتمشي ما تبقاش هادي. دونك اش تبقى لنا؟ تبقى لنا هاد ليكريسيور هادي. Alors, G2 fois G est égal à M1 sur M1 plus M2 fois G2 fois G1. Donc, qu'est-ce qu'on a هنا؟ في لي فيكتور لي رولاسيون فيكتوريال هنايا اش كنقولو بالنسبه لينا فاش كتكون G2 مع G1 مع G2 G1 هنا G2 G مع G2 G1 هاد لي فيكتور هادو. هنا كنقولو بان G2 فوا G يتيكالا واحد الفا مثلا ولا ريال مثلا اللي هو هذا فوا G2 فوا G كيعطي كنقولو باننا ils sont كولينيير هو ولا ils sont alignés. كنقولو ils sont لي فيكتور هادو ils sont alignés. ومادام ils sont alignés on a le droit de quoi؟ d'enlever هاد لي فيكتور هادو نحولوها نتبدلها لا رولاسيون اللي هي فيكتوريال غتولي سون فيكتور ستادير G2 fois G est égal à M1 sur M1 plus 2 fois M1. لأن حنا رومبلاسينا عندنا on a M2 est égal à 2 fois M1 حنا بدلناها fois G2 fois G1. Donc اش ولات عندنا هنايا 2 fois est égal à donc G2 G est égal à M1 sur 3 M1 fois G2 fois G1. Donc اش كتعطينا هادي؟ دونك كنسامبليفيو دونك تعطينا 1 tiers fois G2 G1. G2 fois G. Donc حنا شنو نقدرو نجبدو جدي؟ دونك G2 G est égal à G2 G1 معطيه لنا عندنا G2 G1 est égal à 40 سنتيمتر. من هنا لهنا عندنا 40 سنتيمتر وغتولي هنا 1 sur 3 و 40 سنتيمتر. نديرها كاع دونك غنكون تيغال حتى ندير لابليكاسيون تعطينا مثلا تقريبا 13 40 ديفيزي بار 3 هي 13,33 تقريبا سنتيمتر. دونك G2 فوا G. إلا طلب لنا مثلا زادو لنا اون اوتر كيسيون قالك ريبريزونتي في هذا في الشيما هاد لو ديسان اللي عندنا غادي اش غادي نديرو هنا؟ دونك عندنا هنا 40 غنقسمو هذا مثلا على 3 مثلا نقسمو اون فا سوبديفيزي دونك غتكون عندنا جي غتكون هنايا دونك جي دونك G2 G تيغالا شحال 13 وهي سور لا ليني هادي بين G2 G1 ولا تيغالا 1 tiers G2 G1. D'accord? C'est tout ce qu'il y a pour le deuxième exercice et on passe au troisième exercice. Pour l'exercice 3, donc le schéma suivant représente la molécule de chlorure
hydrogène, c'est-à-dire HCl. O est le milieu de segment G1, G2, comme vous voyez ici. On donne la distance D, c'est-à-dire qu'ici par le milieu de l'atome de l'hydrogène, mais le chlore, il y a 1,28 10 puissance moins 9 mètres. Et on nous donne la masse de l'hydrogène 1,6 10 puissance moins 27 kg et la masse du chlore 659 59 10 puissance moins 27 kg. C'est-à-dire, la question, c'est déterminer le centre d'inertie du système constitué des atomes de l'hydrogène et Cl. Donc, toujours là, ce qu'on appelle la relation barycentrique toujours. عطانا دونك هنا ما غاش نبقاو نخدمو اخرى ولكن هنا عطانا او ماشي غنبداو نقلبو عليها ماشي نقولو او هو يا جي ان ولا غنخدمو ب او كيما عطاها لنا هنايا ما نبدلوهاش غنخدمو ب او عندنا هنا او ودون دونك لا ريلاسيون barycentrique هي او فوا جي كو تيغالا غنخدمو تيغالا لا ماس ديال l'hydrogène في O G1 plus la masse de le chlore fois O G2. Donc G2 il y a le chlore ou H ou G1 il y a l'hydrogène sur la masse de l'hydrogène plus la masse de le chlore. Donc غنديرو التعويض هنايا دونك لا ماس ديال الهيدروجين شكون هي donc avant de faire l'application on doit on doit enlever les vecteurs كيفاش غتولي la relation si on enlève les vecteurs donc sur OI يدير الاسقاط على OI مادام OI جايه لهادشي دونك الحاجات غادي يكون نيجاتيف حنا بغينا نخدمو دونك لا ريلاسيون او جي كيسكو سا فا دوني او جي ا كوا تيغال ا ام ديال الهيدروجين توجور فوا دونك غنبدلو نيت غنديرو ام هي لا ماس ديال الهيدروجين وي او جي اش غتولي هنا او جي دونك هنا قلنا هنا دي شحال فيها هنايا دي هي 1 دونك غنديرو موان غتولي هادي موان دي سور 2 علاش لانها راجعه لها الجي ما راجعهاش الجهه الاخرى دونك بار كونطر هنا بلس لا ماس ديال سي ال توجور في دي سور 2 هنا بوزيتيف لان راجعه من هاد الجهه الاخرى نيجاتيف علاش لانها جايه في الجهه الاخرى دونك فوا بلس لا ماس ديال اش بلس لا ماس ديال سي ال ديال الكلور دونك غنديرو كو تيغال غادي نفاكتوريزي دي سور 2 فاكتور 2 شكون هي هادي لا ماس ديال سي ال موان لا ماس البلايص sur la masse ديال H plus la masse ديال CL. On n'a rien fait d'autre. Donc, on dit l'application numérique. Donc, application numérique. Donc, O, G, D. Ce qu'on y a D. Il y a 1,28 10 puissance moins 10 sur 2. Facteur de quoi? La masse de chlore, il y a 59, fois 10 puissance moins 27, moins la masse de l'hydrogène, il y a 1,66, 10 puissance moins 27, sur la masse, il y a 1,66,
fois 10 puissance moins 27 plus 59 multiplié par 10 puissance moins 27. Donc on a que 27 27 10 puissance 27 غادي تسامبليفيو. دونك غادي تبقى لنا 1 فيرغول هي شحال هادي 1,28 هي 0,64 fois 10 puissance 10 multiplié par 59 plus et تعطينا moins. Donc si on fait l'application numérique, ça va donner 57,34. تعطينا 57,34 وهنا غادي تولي 50. دونك تعطينا 60,66. صحيح. Si on بدلنا l'application numérique تعطينا 0,60. Donc fois 10 puissance moins 10, moins 10, moins 10 centimètres. Le mètre, donc là, donc maintenant c'est le mètre. Les faits centimètres. Donc au G, donc G il y a 0,6 10 puissance moins 10 mètres. D'accord? C'est ce qu'il y a pour l'exercice 3 et on passe à l'exercice numéro 4. Exercice 4, on considère un marteau formé de quoi? D'une barre en bois S1, S1, il est homogène et d'épaisseur constante. يعني كتغيرش كتبقى عندها une forme géométrique يعني ما كتبدلش في l'épaisseur ديالها كتبقى محافظة على l'épaisseur ديالها constante et de masse M1 et de largeur اللي هي largeur ديالها يعني هذاك الطول يقصد بها هنا الطول ديالها هي de longueur AB égal à L est égal à AB. وكاين عاوتاني une pièce métallique اللي هي هذه مطرقة. داكور. une pièce métallique parallélépipédique يعني بحال un parallélépipède rectangle. هي حتى هي homogène et d'épaisseur constante ما كتغيرش. de masse M2 et de centre G2 c'est-à-dire le centre d'inertie G2. وكاين عندنا واحد لو ترو هنايا لو ترو rectangulaire de centre d'inertie حتى هو عنده واحد centre d'inertie هو G2 et de masse M3. Donc premièrement donner l'expression ديال AG en fonction de L et de M1 M2 et M3. Donc شنو عطانا تما عطانا دونك باش نجبدو اجي هي خصنا نطلبو خصنا نجبدو اجي. دونك هاد اجي اش خصنا نجبدوها باش نجبدوها خصنا نجبدو لا ريلاسيون باريسونتريك اللي هي ديال او جي. اول حاجه هي او جي كوت تيغالا او جي 1 fois G fois pardon est égal à M1 fois O G1 plus M2 fois O G2 plus M3 fois O G3. Donc sur sigma des masses il y a M1 plus M2 plus M3. حنا عندنا او اللي هي انيس غنعوضو او بأ ناخدو هي هذاك ديال الاصل ديالنا. دونك غتولي جي كوم سا تيغال ام 1 فوا جي 1 هنا بلس ام 2 فوا جي 2 plus M3 fois A G3 sur M1 plus
M2 plus M3. دوكا نحاولو نعوضو. طبعا عندنا شكون نلاحظو هنا هاد لي جي هادو AG و AG و AG1 و AG2 سون أليني. غنكتبوها على الشكل هكدا تولي AG إيكال M. شكون هي AG؟ AG1 بالنسبة ل AB هي L sur 2. هي L sur 2 plus M2 fois AG2. شكون هي AG2؟ هي 3 كار هي 3 على 4 فوا L. دونك هنا M2 بلس عندنا M3 فوا AG3. AG3 هي هذه هي L sur 4. نكتبو هكذا M3 L sur 4 plus tout sur M1 plus M2 plus M3. هنا اش خصنا نديرو؟ خصنا نوحدو المقامات هنا باش تولي لنا 2 فوا M1. ردو البال هاد L غادي نفاكتوريزي بها ياك بلس M2 fois 3, donc troisième 2, plus M3, le tout fois L, sur 4 fois M1, M2, plus M3. هادشي طالب لنا. دونك عندنا طالب لنا ونكتبوها بهاد AG en fonction de M1, M2, M3 et de L. هادشي عندنا في هاد la première question. Pour la deuxième question, calculer AG. واخا نكتبو AG نكتبو بهادي اللي عطاني. نكتبو AG M1 شكون هي؟ نخليو دوزيام 2 فوا M1 بلس 3. عندنا M2 شكون هي؟ هي 3 فوا M1. 3 نعوضوها هي 3 M2 هي 3 هي تولي لنا 9 فوا M1. إن 3 M1 فوا 3 غادي نعوضو M2 ب 3 M1 هي تولي لنا 9 فوا M1 بلس M3. شكون هي M3؟ هي M1 sur 20 لو تو على شنو؟ على 4 فوا عندنا M1 بلس قلنا 2 فوا هي 3 زائد 1 بلس M1 sur 20. كلشي هادشي غادي نضربوه فاش؟ في L. داكور. توجور هنا M1 غادي نفاكتوريزيو ب M1 وغادي نسامبليفيو بها. دونك إلا خرجناها تولي لنا 2 plus 2 plus 9, c'est pas bien, 2 plus 9 plus 1 sur 20 sur 4 fois 1 plus 3 plus 1 sur 20 fois M1 وهنا M1 وهنا fois L. دونك غادي نسامبليفيو بهاد L هاد M1 تبقى لنا كويتيكال 2 فوا M1 هي تعطينا 11 بلس 1 sur 20 sur 4 فاكتور دو 4 plus 1 sur 20 fois 30. Donc si vous faites le calcul numérique, أنا غتوحدو المقام ب20 تعطيك 20 هي 220 تعطيك تما 220 تعطيك هنا مثلا 220 على plus 1 sur 20 sur 4 تعطيك
4 فاكتور ديال 80. وي 80 plus 1 sur 20 multiplié par 30. إذا درتو الكالكول غادي تعطيك تقريبا égal 20,46 centimètres. هادشي غتلقاو في أجي. سيتي سو كيل يا بور هاد ليكزارسيس. نتمنى تكون استفدتو شوية، ونتمنى التوفيق للجميع إن شاء الله.